como mapuche apoyamos al movimiento rockero y al movimiento metalero, más que a cualquier otro género musical. Entonces, muchas gracias nuevamente a los muchachos acá, y bueno, no hubo tiempo mucho para ensayar el tema de estos hermanos metaleros de Orca. Pero lo más importante que a usted le debe quedar acá es por qué nos juntamos hoy, más que los músicos que están tocando. El por qué. Mañana comienza el primer día de resistencia de los pueblos originarios. ¿Sí? No hay que festejar más el Día de la Raza en la escuela, el Colón, el Sarmiento, los Roca. Entonces, muchachos, los que tengan compromiso social ante la vida, ante la... por saber querer la verdad. Nosotros hoy venimos como mapuche a contar la otra historia, no la que está en los... la que está en los diccionarios, en las bibliotecas, donde hablan mal de los mapuches, ¿no? Sobre un héroe mapuche que es Calfucura, un héroe que maloneó estas tierras, Bolívar, Carué, Olavarría, un héroe. Nosotros venimos a reivindicar a Calfucura. Entonces es muy importante poder estar acá compartiendo con la muchachada este grupo y los demás grupos que van a estar tocando, y vamos a estar finalizando nosotros también con música mapuche este espacio, y vamos a invitar a todos los hermanos también que quieran participar en todo lo que es un purrún, que es un baile ceremonial mapuche, ¿sí? Vale aclarar que esto lo venimos haciendo en todo el país nosotros, que no somos improvisados ni empezamos ayer a hacer música. Hace ya 20 años que venimos desarrollando esto a nivel nacional, llevando la cultura mapuche. Nosotros los mapuches y los no mapuches también comprometidos decimos un grito que es Marichi Web, que significa 10 veces estamos vivos, 10 veces venceremos. Como es hasta la victoria siempre. Bueno, los que más o menos sepan gritan conmigo, ¿sí? ¡Marichi Web! ¡Marichi Web! Muchas gracias a los chicos de Beyond Reality, ¿sí? Una banda de acá de Bolívar que está sonando re lindo, parece. Bueno, así que tenemos que apostar a todos los chicos, a la juventud de acá de Bolívar, sí, que está haciendo música, sí, darle un buen espacio para que puedan presentar, sí, sus ideas, su música. Vamos a cambiar un poquito para bajar los decibeles, ¿sí? Y vamos a presentar a Leo, un artista urbano de acá que tenemos, que hace coreografías, ¿sí? Big Boy Leo, que nos va a hacer una demostración de danzas urbanas, de break dance, ¿sí? Todo lo que tiene que ver con el hip hop, ¿sí? Bueno, así que espero que lo disfruten. Les quería decir, ¿sí? Para los que les interesa, que nos están acompañando los chicos de El Lujo del Tatú, ¿sí? Que están ahí en el primer estancito y nos han donado, ¿sí? Un tatuaje para el que le interese, un piercing y un piercing, ¿sí? Para acceder a esto, el que quiere puede pasar por ahí. Los chicos, ¿sí? Aparte le comentan cómo trabajan, tienen un local, ¿sí? Habilitado correctamente acá. Le pueden comentar ellos cómo trabajan, y al que le interese, ellos le van a dar un numerito que vamos a sortear antes de que toque Mojón, la banda que vino de Buenos Aires, ¿sí? Así que bueno, se pueden acercar y charlar con ellos, ¿sí? Un tatuaje y un piercing, le dan un numerito y después lo sorteamos al que le interese, ¿sí? Bueno, Big Boy Leo para todos ustedes, que va a hacer un poco de danzas urbanas acá. Oh,
De la comunidad quechua, corpulento, de honda voz vigorosa, el hombre tierra que decidía por muchos, el anhelo de todos, libertad. Entre las peñas, ponchos escondidos, espiaban los movimientos del opresor. José Gabriel Condorcanqui fue sentado sobre una piedra grande junto a un poste donde sería ajusticiado en el procedimiento del vil garrote. Una cuerda sujetaría su cuello y el torniquete daría vueltas en manos del verdugo. Comenzó la ejecución, pero la cuerda se trizó. Muchos años después, el poeta Abreu Gómez transferiría el comentario de Túpac Amaru: hará falta mucha cuerda para ahorcar a todo un pueblo. Fue entonces, y ya el sol reinaba entre las cumbres, cuando José Gabriel Condorcanqui fue sujeto con lazos en sus extremidades, a cuatro caballos cuyos jinetes a una orden tirarían hacia los cuatro puntos cardinales. La honda voz del cacique no pidió clemencia ni favores. Solo crines al viento del Ande y un sonido de espuelas prontas a herir ijares para cumplir una barbarie, para despedazar un corazón estaqueado. Un gran testigo, un eterno testigo, el sol. Y detrás de las peñas, un puñado de ojos rasgados desesperadamente fijos en el hombre querido, en el amado tatay de los indios comuneros. De pronto, la orden sin voz que temblara, sin Dios que la enmudeciera, sin un soplo de alma buena capaz de detenerla. Y la voz estalló como una campana de muerte, enemiga del sol y de la piedra, enemiga del verdor, del maíz que se mezcla en las laderas valle abajo. Ni un cóndor en el aire, ni un rastro de vicuña, solo el viento en el Ande. Concluido el suplicio, recogidos los lazos, ellos fueron descendiendo la meseta. Instantes después,
desaparecerían de los pajonales como puntos altos. Tupac Amaru quedó ahí, como un cántaro roto entre las piedras. Pero el viento aprendió a decir su nombre y lo repitió en todas las quebradas, por todo el Tahuantinsuyo, los cuatro rumbos de América Latina. Tupac Amaru, Tupac Amaru, Tupac Amaru. ¡Ay, Pachamama! Grande es mi dolor al verte ya sin frutos ni verdor. Oyó tu planta el pie del invasor y de la acequia el cauce destruyó. ¡Ay, Pachamama! Tu fecunda miel huyó de ti por nunca más volver. Fue aquí, sobre esta tierra de granito, donde el cóndor se ha dormido, aprisionado pero nunca abatido. Tupac Amaru, Tupac Amaru. Cuatro caballos en cruz, una mañana de vientos, cuatro jinetes de sombra, cuatro fantasmas sedientos. Tupac Amaru, Tupac Amaru, se fue durmiendo callado. Silencio despedazado por cuatro potros en cruz, sangre del sol en las piedras, sangre del sol, sangre del indio cobrizo, sangre del sol, sin un grito, silencioso, como una inmensa verdad que en los siglos durará. Al curaca de los Andes lo ensancharon en libertad, lo ensancharon en libertad los cuatro potros en cruz, lo ensancharon en libertad. Tupac Amaru, Tupac Amaru. Granos rojos tiene el maíz. ¿Por qué será? ¿Por qué será? Por la sangre de los indios en los Andes derramada. Cusilla, Cusilla. En el grano del maíz cosechemos la esperanza. Cusilla, Cusilla. Combatiremos la sombra. Cusilla, Cusilla. Viejos indios, hombres nuevos, viejos indios, hombres nuevos, hacia las puertas del alba. Cusilla, Cusilla.